Yo, nomtiritiri sana, know your worth. Know your worth, ntombazana. Uyazibona uba nguwe lona sana sowuxhaphe amagwebu uthetha ngeekhondom kunye notata be-boyfriend uba useyi-boyfriend phofu uDJ Mpumza. Heyi, hayi indlela ebenamasikizi ngayo ndibukele le isini. Molweni, ndinamkela kumam Gobhozi TV. So ke utata Musamseleku uye wane-meeting kunye noMpumelelo kunye noTirelo. I'm sure nani besenibonileke kwizingane zesithembu. Now into abantu ebengekho happy indlela uTirelo aye waziphatha ngayo phaa kulaa meeting ebethetha utata Musamseleku ethetha. Kukhona ke apho utata Musamseleku ebekhe wathetha ngento yobuTirelo eye wathatha ifowuni, into ebengafanelanga buyenzile leyo. Hayi ke wabe thetha naye uba hayi kaloku ebebona uba kuyonakala, yabona beqaphela ikho nto eyenzekayo. And then ke kuTirelo waphela esithi ke nakuba akanguye u-yes baba. Sambone ebhizi ethetha nangezandla ngento yoba into ngenxa bengayifuni ibona lakhe ebhekisa kuni uba mamelani. Mani indlela nje ebethetha ngayo bathi abantu kutheni ngathi uTirelo unobu-disrespectful kutata Musamseleku. Abanye ke kudala besithi during the season kwi-diaries zakhe uTirelo ingathi unendawo efeyikha uMayeni. Ngoku kuthiwa nale ndlela ingathi angayo ngoku nje bethetha notata Musamseleku noMpumelelo ke lo wakhe ingathi uzenza uMayeni. But ke kuthiwa intombazana kaloku sana uba bazala akuthethwa naye ngolo hlobo. Nam andifuna uphosisa nomtiritiri sana. Hayi, ndiye ndabamba amazinyo ndiqomba kaloku sana bekungafanelanga neengalo ezi zakho noba beziphantsi kwetafile. But ke utsho ke utiritiri uba yena akangeyebo baba. So yiloo nto ke ngoku sekuzawuthiwa libhubesi utata Musamseleku. Kodwa ke uzamile uchaza uba kodwa uMpumelelo eberongo ngale nto uba angamxeleli ke uba wenza ntoni. uMpumelelo wachaza ngoba kaloku uba uTirelo akamfuni amahle, so yiloo nto ke ebengamxelelanga ngento yoba uyolobola. Ndabe ndiqomba hayi wethu uMpumelelo ubetha kwezi katatakhe notatakhe kaloku uMakhwele bengafunwa ngamanye amakhosikazi wahamba wayolobola engazinto. So ke kuyafanafanayo. uTirelo wethu ke kule meeting uba kanti uMpumelelo sede waya uyolobola, yena ugqibele kubona efowunini isadiskhaswa le nto, akayazi noyazi uba seyenzekile sana. So ndiya-understanda why esithi ebegowa phaa ekuqaleni konyaka sana ebehleli ukuthi udiscoverisha ebefind outile. Kunzima emdyolweni sana, but hayi nomtiritiri know your worth sana. Uyabona ifemeli yakho ayikulahlekisi njoba nje ingekafuni into ezidibene lobola kaMpumelelo abakulahlekisi. Ndiyakuva ke nawe usithi i-SMS uyithumele kwathini. But hey, hayi sana isezaba ingxaki. Imagine ke xa sokuphinda kufika abanye, because uMpumelelo ingathi ungumntu uthi kwawufika umntu omtsha athi swinguye alibale ngabanye. So ke sana i-competition izawuthanda uba tight kweso sithembu. Mam Gobhozi, siyabulela kakhulu ukuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho nina bethu nani uba niyithande njani indlela unomtiritiri aye waziphatha ngayo kwi-meeting notata Musamseleku. Ndanibona ke kwivideo elandelayo. Bye.